ni rohana buhi tabar pungu rak marsaur di bagas seperti kita sadarion tung matai saya nang marlas ni roha au holongi hami seluk nodong adongan nami sitip sanggar songoni nang tu akan tuan nami na tu hami hormati tungna songodia pendon debutar patu pahami tortorsian SMK Negeri 1 Semen itu asanggiat songodong mata ni studio mana madokon asa titing mena si gopa golang-golang di pengarahuna tung songodia pe tortor debutar patu pahami di kita saluhuna asanggiat wata mana manggohi masuk-masuk jadi tu amo bang pandai nami alamangara hami disun dan ang menortor nama hami anggiat unaya sa sukunan nami tamu pandai nami ngamangara hamu wala ate madi hamu pandai nami asa bermula di topa di batame na langit dohot tanah dohot nasi sina bermula menadinggan bermula dito bermula ma dito pa di bata solma bermula di solma hata asa beda bang ma godang mula-mula asa menortor hami rap di bagian ketiga sadar beda bang ma godang teh mau lihat ma dia mu pandai nami asanggiat husop pahami ma di batas perningan basah husop pahami suksoni do na dua tunggu di bagas seperti kiano asa beda bang mazolo godang soba
Mau lihat mah dia mau pada namin. Noang pe amang pada namin. Ano mamilit mahamilit pernikahan lihat nang parhurasan. Asa beda bang mazolo godang lihat-lihat. Ate mah dia mau abang pada namin. Nang pemang ngono mahami mau mangulubi ada ni perburuan nami. Asa beda mang ma kotang ulubi.
pada tema dia mau bang pada nabi lang piamang Ramit Zuruni Halo, excuse me. lang piamang Ramit Zuruni perburuan nami tongon nama terus roha nang perpelingkat tangan asal upay rohani mah tumpang babang pada nami sampai dabang mancolo godang di bunga aja